Kardom, don marli atum, lasi pini a-vlogs abang ke neli non dak bang ahem si do. Lasi non dak neli jirpi hair spa nangchekuri. Hair spa mate aphu nangchingthi, lasi neli laso vlog si pini nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo, laso vlogs abang ke to tangte nanglitum nanglang iknon. Lasi non la hair spa aphan ready bomlo jo. Lasi kopipi ason amung lo ne ilitum aphan. Labang ke vitamin E lo. Ke lake hair medicine lo, Matrix abang ke. Oh. Matrix hair smoothing. Ke la vitamin E, vitamin E pilo pulote la nangchu aphan ta mesenpo, damage melo. Oh. Ke labang serum lo, strict po, lake twist perm le pina cho. Ke lang abang ke asap po pichom ni, pipe pulote bonai no. Ke la hedi, mix pa mi nangpong ke la. Lake adovai kam u mati, apo. Kalang. Asi bang bonai no lake. Asi bonai lo puti smooth media po. Adovai si son lapu asi bonai no lake. Lasi, la kepangvui tang si non la aphu lo, aphu along bang hi chupo huyat lo di. Kalang. Lasi ke laphan hedi hair massage pipo. Oh, oh. Chumepikpo. Chumepikpo. Lasi don marli atum nanglitum jongsi chinine lang pote jo neli nangpaklang pon iklo, asap vet pusitame. Lasi nanglitum ta apor do pulote pu jirpi along pusitame vangtha. Alangli pusitame ala channel do, kopi ma ingte? Mirwanding AP channel. Oh, Mirwanding AP channel di. Lasi nanglitum pusitame lang pen mesen pote subscribe iktha de don marli atum. Lapu bai ne jirpi lo yo. Achu chepame ta hoi lata. Hair spa nangchekuri jo, ne chu chepame lo. To tangte video kejut an nanglitum nanglang dun bom. Medicine hi lapu he. Medicine hi et po anke laphan hair massage klempo, 15 minute hair massage klempo. Oh. La a-growth mukha hedi. Kepameji han a-growth mane achu angkur han le he. Laphan lo. Achu tang ju. Lake ene general anta chekuri me, la chepakeng kedun ta he. Lalo tengke la hair growth ta mepo, lapen hala dandruff mukha, hair fall, hai bang kompo. Ke non bang la straightening atum bang compulsory chekuri nangkok he. Ya lo latum bang ke athema latum ke protein avelo long lo latum ke athema chepakeng tanglo mati laso chu bang ke han ke laso protein kepiji han si hair spa bang ke kuri nangkok tilo. Lasi don marli atum jo lang iktha, lapu alangli abang ke pu jirpi aphan hair massage kuri bomlo, lasi nanglitum ta parlour jongsi dam apor ave pulote alangli along le vang pusitame chok jo. Lang iktha, ako ili Karbi hijan le chedam chevangve mate cherapre pulote bang aso lo ke ili along ke vangvelo, athema bang si kethek kere ong munak lang apot lasi ili Karbi hijan pusitame chinghon seroi nangpo. Alangli ke dogat tok puta kali, ladak Birla Market along amat lasi. Ninghang bang do pulote neliphan pusitame nang contact sitame chok. Neli sitame nangvanji. Lasi ilitum hijan si cherap seroi nangpo. Lapen alangli channel along pusitame damra nanglitum subscribe iktha. Alangli channel along damlo pote nanglitum kechinine an ason pusita lapu parlour ahin akethek meme ason an ke alangli channel along pen dam pen ilitum chini ponpo. Mate koson lo korte? Kalang lo. Dak ne angton ajat api alo, hair massage ta dolo. Hair spa ta dolo, hair straightening ta dolo. Ke straightening ta duita apot ta dolo, Iconic brand apot ta paklang ponlo dak. Ke mane ta straightener dolo, ta paklang ponlo bo. Lalo tu theklongpo. Lalo, lalo. Lasi nanglitum choningri, neli nangchoningri thule thotlo, lasi alangli channel along pusitame dam thra. Nanglitum subscribe iktha, lang mesen pote like iktha, lapen comments along alangliphan pachini dun iktha. Lapen ako neli channel, neli video along pusitame neli link along pidetpo alangli channel. Amen. Bang hair massage lo. Pa relax po. Apa 3 din achu chepakeng det pen nithom an ke alang ta tihang soklingji mati. Athema alang ta chu chingsok longle, chingthi longle. Laso ajoine pen po aphureng hai ta duklakji. Laso aphansi mane la hair massage ke keklemlo, la hair massage klemlo pote la a-blood mukha do-an tame blood circulate dampo. Pong ke lasi avi bang dampun vangpunlo pote achu bang ta ne mesenpo. Dihan kacho-e ason lo, karpuk po ason lo lata mane. Kepameji aphan he. Kepameji aphansi laso hair massage ke keklemlo. Labang ke tihang aso anta me lapo. Aphu sokling ni mati lata nithom an ke. Kalang. Adovai si tang-et pen kemalis lo jo, don marli atum labang ke. First ke aphu ingthi lo di? First aphu ingthi lo. Aphu ingthi tangdet pen si anke la hair Hala spa cream abang ulaipo, ke labang bonaipo, ke lasi aphu longhipo. Ke 15 minute aphan alang aphan ke hair massage pipo. Hair massage pidangdetlo pute ke steam pithupo laphan. Oh. Steam pidetlo pute ke ketanglo jo. Oh, oh. Alam ke. Lasi don marli atum nanglitum video abang ke kejut an nanglang-ikdun noi, lapen mesen pulote nanglitum like-ik tha, ako neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulote neli channel pusitame nanglitum subscribe-ik tha. To tangte la next step abang le ilitum langponthu lonang. तरफ देखो प्राची, अच्छा किया जो तुमने उस घर को छोड़ दिया। अरे क्या? Sa kejunlo jo don marli atum non kesang angko pusi. Ichu ta pakeng long, sa ta jun long. Ason lo. Lake free lo lake. Machine kepaso sek 15 minute. क्या हुआ तुझे? हमेशा तो तू बात किए बिना ही हंसता रहता था, आज हंस भी नहीं रहा। बात ही बता दे। Massage 15 minute tanglo, anke non abang labang ako steamer lo labang ke. La 15 minute tanglo, dak timing do automatic che off chegi lake, matha nangne, phiri ta nangne. Mane tension nangnelo, sa ta junpon ma choklo. Kalang, kalang. Ila methang masi chibon chek. Jo lang-iktha lapu ke alangli. Koson lo pupo ho? Hair steamer. Hair lapu abang ke? Hair steamer lo lake. Labang ke labang di? Hair steamer lo. Lapan ke hair steamer pusi pupu labang ke. Oh, la heat kipi aphan lo di? Oh, la heat kipi aphan lo hair steamer lo. Lapu abang ke ajaton angse lo ma? Ajaton side lo, hai abang medicine lo lake. Hair spa medicine lo. Labang ke achu pakeng nangdet pen neutralizer lo lake. Second cream puta pulo. Conditioner second cream lo lake. Neutralizer lake. Matrix company pulo lake. Oh. Lasi jo pu ason amung ta alangli cheredik-etlo hem si. Lasi nanglitum ta parlour dam apor ave pote ladak alangli longle vang pusitame chok. Jo lang-iktha. Lake 15 minute aphan si padoi ke di? Oh, padoi chot di. Oh, oh. 15 mane 10 minute la, 15 mane kalite 10 minute la dui tang bong lo. Kami ni 15 minute aphan si kebilo la. Time ta 15 minute an si chot. Oh, oh, oh. 15 minute chok-etlo, steam kipi abang ke, anke non abang ke, kipi paklengpo, hair dry koripo. Langbom mo. A result le chido thot po mo, mate theklongpo mo. Blow dry pu ta pulo laphan ke ho. Hair steamer pi-et 15 minute aphi, hair steamer pi-et pen non aphu ingthi-et pen ako non kepakreng thulo, lang-iktha. La first abang hot pipo, aluk abang, lapen aphi abang ke akangsam, cold abang kepipo, lasi video abang ke langbom oi nang. Lasi lang-iktha don marli atum, neli step by step a process pusitame nangpaklang ponlo, neli thekthedet pusitame lapu alangli sitame nangthan ponbomlo, lasi lang-iktha. Lasi non ilitum ta Karbi atum pusitame kethek kere mate asontin along pusitame talented kedo atum si ke-onglo mate talent kedo atum si ke-onglo, lasi thekte ilitum bang konat aso atum along damde si emena akhei along kechevangji mate chevang nangpo pusi neli jongjong abang kemathalo. Athema ilitum threading aphan pusitame isi parlour along damtha 50 rupees. Lasi laso 50 rupees abang aphan ipi thalak lake mena amonit along vang pen pite bang kaning samlang ako ilitum pusitame ining samlang, lasi lason thakthak si ilitum ta pu cherap cheroi bom mang lapen. Lason kethek atum ta do-o bonsitame bang aso ason ke parlour chikhuli tan ke ilitum ke ikhi dat kave ajok non hem si lason hormu hortar chenam chomchom pen lason pusitame do-o. Lasi neli pima kepu dam pu bang nanglitum ta chinilo apot lasi. Non abang ke last angdeng lo di? Last angdeng lo. Oh. Latang lo pulote serum ko. Oh, oh. Tang ni dere ketang lo je. Pen nang free lo ke. Oh. Tension nangnelo. Tension nangnelo. Pen kidu dok lo. Lasi latang det abang ke ako hair serum. Hair serum ko. Oh, oh. Lasi hula hair serum lo. Hair serum abang ke dry et pen aphi ke hino lo. Oh, oh. Wet hair ahut si kipu ni. Oh, oh. La chucham bok bok ahut hedi. 90% dry dry lang, 90% dry lo pulote la-an si mane hi nang ke so. Oh. Dry paka pen hi nang ni. Chok. Lasi la chu abang ke 90% an pakreng nangpo, ladet si serum hidun nangpo ke di. An lo. Oh. 100% kenglo pulote, pulo mane hala hair serum abang ke dry o mati. Laso apotsi mane hala ke mane pa chance mo aphi aphan future aphan he. Lalo. Lasting aphan abang pi-o-edet pulo. Mane kaita mane chu chance si adi. Hair serum abang pi nangji. Oh. Lasi la next process abang le ilitum lang pon thulo nang de. Strict professional lo lake. Strict a company si ke, lata kalang lo ho. Lata strict lo, mane a flavor lo, lale aso flavor belek chot. La flavor belek, la flavor belek. Non lata ingdet lo ne lata sa, ke try thulo. La iklote ako belek company pen en thupo. Oh. La-an ta chok, a bisi o nangne lake jangthu tin nangne jangthu kali lake. Mane lake serum lake. Serum. Lake ene ke la hair straightening atum si en chot lake. General atum ta en are nangne. Ako ene time ta en are nangne laso bostu ke. Ne laso medicine ke mane ekta medicine hormu chot mati. Kalang, kalang. Si la non la wet hair pusi hi nangji. Jo lang-iktha, lasi nanglitum pusitame thekpon longlo, la non abang serum. Ke ako dry pithupo, labang ke cold dry si pipo. Oh. Labang ke heat lo na ni. Langsong abang ke cold abang. Oh. Cold abang pipo. Labang ke tomon. Tomon lo, mane lake pakreng-i aphan. Oh, oh, oh. Mane finishing time abang ke kaita di heat dry pi nangji ta. Oh, oh. Heat dry pi abang ke mane achu ta mane koson lo, heat thulo pulote achu rap fingji det. Si mane na cold dry si pi nangpo finishing time ke. Oh. Pamo abang heat, labang cold lo ke di? Abang heat si kepilo. Oh, oh. Pakreng an abang ke non finishing lo mati, non finishing abang ke cold dry abang si kepilo. Tangan lo jo. Final result lo bo? Final result lo jo. Mana pakleng kita. Theklong. Theklong. Jo. Lang mesen lo, lang spa, lo. Spa result lo de lake. Arnisi 3 days chu pakeng nangdet pen he. Pini spa nangchikuri lo, la spa result lo. Jo. Chido thot lo jo. Jo. Jo don marli atum, lasi nelitum tang-et jat-et lo, non hem mane sai kechoklem dun adim si nelitum pali thupo pulo, jo lang-iktha. To nangchuchu paklang. Mesen lo di result abang ke. Asa alangli pen pusitame asapso ilitum aphan nangpachethan lo ne. Lalo, pini hair spa mane arnisi nithom aphrang alangli abang nangchepakeng lo, anke pini abang hair spa abang lo, alang ta ning arong-ot lo keng-o pusi. Mane arnisi kevang ahut abang ke achu abang sa-o pur he aja system, anke non abang achu non abang keng ma la jirpi abang ta ning karong le he non. Anke kalang lapu lo. Ne jirpi abang ta YouTuber ta hong pini abang ne abang interview nangke-et. Lalo, lalo, kalang lo, lalo, lasi. Lang mesen lote lapu alangli channel aphan ta like pitha, share pitha, subscribe pitha, lapen neli channel ta do. Akimi lang, lasi nanglitum ning hang pote nang subscribe pinoi, like pinoi, lapen un-an nang share pitha, lapu anlo pini a-video abang ke. Lasi nelitum nanglitum aphan choningri lo, alangliphan pusitame, alangli ta sitame talented o, lasi nanglitum alangli channel along dam sitame humri dam-iktha, lapen alangliphan pusitame hirjume pidun-iktha, lapen la-an so si nanglitum support dun-iktha, lasi pini video ke dak ansi pajot-ik kokpo. Tata, kardom.